Райсомы зӕдты хорзӕх уӕ уӕд, ирыстойнӕгтӕ! Мӕ зӕрдӕ дарын, нӕ фембӕлд сымахӕн дӕр ӕхсызгон кӕй у. Уый тыххӕй мӕ архайӕм, ӕрвылбон цы хабӕрттӕ ӕмӕ цаутӕ ӕрцӕуы, уыдоныл дзурын. Зӕгъӕм, ӕрӕджы Цӕгат Ирыстоны национ наукон библиотекӕйы ацыд ӕппӕт Кавказы форум «Сообщество», зӕгъгӕ. Конд ӕрцыд Уӕрӕсейы Федерацийы ӕхсӕнадон закъондӕттӕг кусӕнуаты руаджы. Чи дзы архайдта, стӕй цӕуыл дзырдтой, уый тыххӕй радзурдзӕн нӕ уазӕг. Ацы райсом нӕм ӕрбацыд Республикӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы экономикон райрӕзты министрады ӕнӕкоммерцион организацитимӕ ӕмгуыстады хайады сӕргълӕууӕг Хацъӕты Наталья. Наталья, ӕгас нӕм цу. Дзӕбӕх ут. Зӕгъ-ма, уӕ форумы разӕнгард архайджытӕ бирӕ уыди, Наталья? Ермана ӕмзонд дзыллӕ дзы бирӕ уыди? Форум мах республикӕйы ныр уыди дыккаг хатт. Уый тыххӕй мӕ фӕнды зӕгъын арфӕйаг ныхӕстӕ форум чи сарӕзта, уыдонӕн. Уый у Уӕрӕсейы ӕхсӕнадон палатӕ, стӕй ма нӕхи республикӕйы хицауад. Уыцы форумы руаджы некоммерцион организацитӕ ӕмӕ активон цӕрджытӕ республикӕйы сымбӕлынц уыцы площадкӕйыл ӕмӕ сын вӕййы вазыгджын фарстатӕ, кӕцытӕ сӕ бон вӕййы радзурын ӕмӕ уымӕй хатдзӕгтӕ рахӕссынц, кӕцытӕ сын баххуыс кӕнынц дарддӕр сӕ куысты мидӕг. Ергосы форумы йӕ бон мӕнӕ хуымӕтӕг граждайнаг дзыллӕйӕн у архайын? О, форум афтӕ цымыдис арӕзт у, ӕмӕ йӕ афӕдзы дӕргъы уый цалдӕр федералон округы фӕцӕуы. Йе ацы аз фыццаг федералон округ кӕцы цыди, уый уыдыстӕм мах, Ирыстон ацыди. Иннӕ форум та ацӕудзӕнис Твери, иннӕ форум цӕудзӕни Хабаровскы, сӕрмагондӕй ацӕудзӕни Мӕскуыйы, уый уыдзӕни фӕззӕгы. Йе форум ма афтӕ арӕзт у, ӕмӕ йын вӕййы электронный площадкӕ, кӕцыйы хуымӕтӕг адӕймагӕн дӕр нӕ коммерцион куыст чи кӕны, уыдонӕн дӕр сӕ бон у уым регистраци, онлайн регистраци ацӕуынц. Мод уже форуммӕ уыцы кӕцы бӕтты фӕцӕуын ӕрбацӕуынц ӕмӕ сӕ куыстмӕ, сӕ хабӕрттӕ, сӕ фарстатӕ уым радзурынц. Ер дӕхӕдӕг куыд зӕгъыс, Наталья, форумы дзырдтат ахсджиаг вазыгджын фарстатыл нӕ, ацы рӕстӕг уыдон цавӕртӕ сты, стӕй уыцы форумӕн йӕ сӕйраг нысан цӕй мидӕг ис? Ирыстоны кӕцы форум ацыди, алы форумӕн дӕр дзы вӕййы йӕхи нысан. Кӕцы форум ацыди, уый уыдис ӕхсӕнадон контролӕн нысангонд. Форумы ма уыди алыхуызон хайӕдтӕ, кӕцыты дзы уыди ӕркастысты демографийы фарстатӕм, туризмы фарстатӕм, межнационалон фарстатӕм ӕмӕ ма дзы уыди хицӕн фарста некоммерцион организацитӕн куыд баххуыс кӕной, уый тыххӕй. Форумы архай форумы организатортӕ ӕрбацыдысты раздӕр Ирыстонмӕ ӕмӕ нӕ некоммерцион организациты астӕу равзӕрстой 10 организаци, кӕцытӕн ӕппӕты хуыздӕр социалон проекттӕ чи уыдысты, хӕстгонд, кӕцытӕ равдыстой ӕмӕ баххуыс кодтой адӕмӕн, уыдон равзӕрстой ӕмӕ сын скодтой сӕхицӕн стендтӕ. Уыцы стендтыл алы некоммерцион организацийы хицау дӕр йӕхӕдӕг радзырдта йӕ проекты тыххӕй ӕмӕ цас адӕмӕн баххуыс кодта, уый ӕмӕ цавӕр адӕмӕн баххуыс кодта. Уыдон азты уыдис гыццыл йӕ нӕниздзинад хъуаг кӕмӕн у, ахӕм сывӕллӕттӕ куыд баххуыс кодтой, уый тынг вазыгджын проект уыди уый театральная студия для детей с ОВЗ. Сахуыр сӕ кодтой зарын дӕр, кафын дӕр, равдыстой спектакль Ацӕмӕзы уадындз. Мӕ сын уый тыххӕй уый фенын хъуыди, уыцы сывӕллӕттӕ уыцы спектаклы куыд архайдтой, уый. Ноджы ма дзы уыдис уыцы проекттӕ куы равдыстой, уӕд сын скодтой питчинг-сессия, уый ӕртӕккӕ ноггӕнӕн у, ӕмӕ дзы проекттӕ куы равдыстой, уӕд ма федералон эксперттӕ бацархайдтой, цӕмӕй уӕддӕр ма сын дзы кӕмдӕр цыдӕр хъӕндзинӕдтӕ кӕд ис, уӕд сӕ цӕмӕй ноджы хуыздӕр скӕной ӕмӕ дарддӕр сӕ куыст фенцондӕр уа, уый тыххӕй. Ӕмӕ ма сын ноджы хорз уынаффӕтӕ бакодтой, цӕмӕй мӕнӕ фонд президентских грантов чи хины, уырдӕм сӕ проекттӕ куы рвитой, уӕд сын ноджыдӕр хуыздӕр ӕмӕ ну, лӕгъздӕр куыд ацӕуой ӕмӕ куыд иу фӕуӕлахиз уой, уый тыххӕй. Уӕдӕ, Наталья, зӕгъ-ма, ахӕм форумты цӕмӕн хъӕуы архайын, цы дӕттынц фыццаджыдӕр, зӕгъ-ма? Ер мӕнӕ махмӕ кӕцы форум уыди, иу хатт ма йӕ зӕгъын, уым ӕрбацыдысты афтид Цӕгат Кавказы минӕвӕрттӕ дзы нӕ уыди, фӕлӕ ма дзы уыди Уӕрӕсейы иннӕ горӕттӕй дӕр. Ер мӕнӕ куы райсӕм ногӕй зӕгъӕм некоммерцион организациты дӕнцӕг куы рхӕссӕм, уӕд уыдон ӕмбӕлынц, се мгуыстад чи кӕны, ахӕм адӕмимӕ. Ӕмӕ уыдон сӕ кӕрӕдзи ӕндӕр цыдӕр ногдзинӕдтыл кӕрӕдзи сахуыр кӕнынц. Ӕмӕ сын уый сӕ куысты вӕййы тынг ӕххуыс. Уыцы форумы ма цы федералон эксперттӕ вӕййы, уыдон сӕ фӕахуыр кӕнынц алыхуызон ныртӕккӕйы методикон куысты сын цы методикон фӕрӕзтӕй баххуыс кӕнӕн и, уыдон дӕр сын амынд ӕрцӕуынц. Ӕмӕ ма дзы вӕййы ахӕм тынг цымыдисаг ма дзы ис уый, ӕмӕ форумы площадкӕйыл иумӕ ӕмбӕлынц ӕртӕ хайы некоммерцион организацитӕ, амалхъом адӕм ӕмӕ министрады органтӕ, о, министрады чи кусы, уыцы адӕмимӕ. Ергыцыл раздӕр дӕхӕдӕг Наталья афтӕ загътай, ӕмӕ ахӕм ахсджиаг фарстыл ӕрдзырдтат ӕппӕт Кавказы уавӕр дӕр куыд фӕхуыздӕр кӕнӕм, зӕгъгӕ, цӕмӕй Ирыстонӕй нӕ фӕсивӕды ӕндӕр бӕстӕтӕм цӕуын ма фӕнда, уый тыххӕй. Ер демографийы площадкӕ куы уыди, уӕд дзы уым дзырд ӕрцыди, цӕмӕй, ну, ныртӕккӕ иуылдӕр зонынц, цӕмӕй куысты бынӕттӕ ӕрыгон адӕмӕн фӕфылдӕр уой, ӕмӕ уӕрӕхдӕр уой сӕ гӕнӕнтӕ уый тыххӕй. Ер ма дзы иннӕ хай та ис уыимӕ, некоммерцион организацитӕ куы фӕархайынц федералон конкурсты, уӕд сӕ проекттӕм гӕсгӕ сын ӕхцайы фӕрӕзтӕ лӕвӕрд ӕрцӕуы. Мӕ уыцы проекттӕ нӕхимӕ Ирыстоны куы сыххӕст кӕнынц, уӕд дзы бирӕ адӕм вӕййы, кӕцытӕн баххуыс кӕнынц. Мӕ сӕ уавӕр гыццыл фенцондӕр вӕййы. Гъер уӕ дарддӕр та цӕуыл фӕнды бакусын? Фидӕнмӕ уӕм цавӕр нысантӕ, пълӕнттӕ ис? Ӕртӕккӕ нӕм нӕ куыст, нӕ куыстыл ис ахӕм нысан. Фонд президентских грантов мӕнӕ гыццыл раздӕр загътон, уым скодтой ӕппӕт субъекттӕн дӕр скодтой хцайы фӕрӕзтӕ сын радих кодтой. Ер мах республикӕйӕн дихгонд ӕрцыди 14 миллион сомы. Ӕмӕ сын арвыстам цыдӕриддӕр бадомдтой документаци, уыдон ӕрвыст ӕрцыдысты ӕмӕ соглашени хъуамӕ фыст ӕрцӕуа, кӕцымӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм мӕнӕ къуырийы дӕргъы. Мӕ зӕрдӕ дарын мӕ фӕндтыл къухы кӕй бафтдзысты. Стыр бузныг дын ацы райсом нӕм кӕй саккаг кодтай, Наталья. Бузныг. Цымӕ уа уымӕй хуыздӕр иу иннӕмӕн куы фӕрогдӕр кӕна йӕ цард, уӕд? Уӕвгӕ, хӕрзгӕнӕг хорз нӕ ары фӕзӕгъынц, фӕлӕ йӕм уӕддӕр йӕ хорздзинӕдтӕ ӕнӕмӕнг дывӕрӕй ӕрбаздӕхынц. Ӕмӕ куыд нӕ уа ӕхсызгон, азӕй-азмӕ хӕрзгӕнджыты нымӕц фылдӕрӕй-фылдӕр кӕй кӕны, уый. Уымӕ гӕсгӕ мӕм фӕнды аныхас кӕнын ӕххуыс ӕмӕ ӕххуысгӕнӕг адӕймаджы архайды нысаниуӕгты тыххӕй. Зӕгъӕм, нӕ иннӕ уазӕг йӕ царды стырдӕр ӕмӕ сӕйрагдӕр хӕрзиуӕгыл нымайы адӕмы хсӕн фӕрнӕй цӕрын ӕмӕ сын лӕггад кӕнын. Абон мӕ фӕнды сымах йемӕ базонгӕ кӕнын. Нӕ студийы уазӕг у хӕрзаудӕн фонд «Сердце Виктория-йы разамонӕг, хӕрзгӕнӕг Адаты Вера. Вера, дӕ райсом хорз. Кӕй райсом у хорздзинадӕй хайджын уӕд алчидӕр. Вера, фыццаджыдӕр мӕ фӕнды стыр бузныг дын зӕгъын ахӕм ахсджиаг куыст кӕй кӕныс, уый тыххӕй. Зӕгъ-ма, куыд ссарыс, ӕцӕг ӕххуыс кӕй хъӕуы, уыцы бинонты? Сӕ фылдӕр, ӕвӕццӕгӕн, бирӕ зӕнӕгджын сты? О, сӕ фылдӕр вӕййынц бирӕ зӕнӕгджын, вӕййы дзы сидзӕртӕ, Вӕййы дзы мӕнӕ ӕцӕгдзинадӕй ӕххуысхъуаг бинонтӕ дзы вӕййы бирӕ, фӕлӕ афтӕ дӕр рауайы ӕмӕ дзы ӕххуыс кӕй нӕ фӕхъӕуы, ахӕмтӕ дӕр рафыссынц. Сӕхи бафыссынц, нӕ? Сӕхи бафыссынц, о, фӕлӕ сӕм алы бинонтӕм дӕр мӕхӕдӕг ацӕуын. Мӕхӕдӕг сӕ фенон, о, ӕвзарын сӕ, мӕ кӕй цы ххуыс фӕхъӕуы, кӕй гӕххӕтты мидӕг ӕххуыс фӕхъӕуы. Ис мӕм ахӕмтӕ дӕр зӕрӕдтӕ, кӕмӕн нӕ уыди инвалидность. Сӕ бон нӕ уыди скӕнын. Ну, разбац кӕнын дӕр дзы бирӕ хъӕуы, стӕй дзы тых дӕр дзы бирӕ хъӕуы. Ма кӕмӕн инвалидность нӕ вӕййы, кӕмӕн пенси нӕ вӕййы, ахӕмтӕ дӕр нӕм и. Пенси дӕр скӕнӕм, инвалидность дӕр скӕнӕм, квота дӕр скӕнын, сывӕллӕттӕ реабилитацимӕ дӕр арвитын. Не афтӕмӕй. Ома ӕрмӕст дзаумӕттӕ хӕринагӕй нӕ, фӕлӕ ма... Ӕртӕккӕ дзаумӕттӕй мӕхи иуфарс кӕнын. Цӕй тыххӕй дӕр дын зӕгъдзӕн, Альбина. Рӕстӕг мын нӕ фаг кӕны. Гъер сӕумӕрайсомӕй райдайӕм мӕ куыст. Райсомӕй раджы уже мах вӕййӕм, фара сахатыл дӕр вӕййӕм уже бинонтӕм. Мӕ афтӕмӕй бон уый фӕстӕ йӕхи хӕссы. Иуи фӕстӕ иннӕ, иннӕйы фӕстӕ иннӕ. Мӕхӕдӕг мӕхи куысттӕ ма акӕнын, мӕ бинонты хабӕрттӕ. Иннӕ рӕстӕг цыдӕриддӕр вӕййы, уый та афтӕ ацӕуы адӕмыл. Уӕдӕ. Гервера, дӕ царды снывонд кодтай хӕрзгӕнджытӕн, зӕгъ-ма, куыд сӕм ӕрбацыдтӕ? Кӕд райдыдтай уыцы куыст кӕнын? Мӕ бон ӕй нӕу зӕгъын. Просто рагӕй мӕ фӕндыди, фӕлӕ мын уавӕртӕ нӕ уыди. Нӕ уыди, мӕ къухы не фтыди. Мӕхимӕ дӕр бирӕ хабӕрттӕ саразын хъуыди, мӕ личный хабӕрттӕ, мӕнӕ ну, бинонты тетты хабӕрттӕ. Мӕ куыддӕр мӕ къухы не фтыди, уый фӕстӕ та йыл архайын, архайын сабыргай райдыдтон мӕ ӕрцыдтӕн уымӕ, что действительно фӕнды мӕ йӕ уыцы куыст кӕнын, дзы удовольствие исын. Адӕмы ныххуыс кӕнын. зӕгъын. Ер хӕрзаудӕн фонд «Сердце Виктории» тынг бирӕ адӕмӕн ӕххуыс кӕнут, фӕлӕ уын уӕхицӕн та чи баххуыс кӕны? Уӕ уӕлхъус исчи балӕууы? Ӕртӕккӕ мӕм уыйас финансировани нӕма ис, фӕлӕ мӕн ис мын тынг хорз ӕмбӕлттӕ мын и, тынг хорз ӕмбӕлттӕ, ӕрыгон лӕппутӕ. Йе рхӕрзӕрӕджы дӕр ма ныл бафтыди дыууӕ лӕппуйы, уыдон та кусынц ГАИ-йы, Ӕрыдоны ГАИ-йы дыууӕ лӕппуйы, Пхалӕгаты Александр ӕмӕ Тегетаты Давид. Мӕ уыдон дӕр мыл сӕхи афтӕ бабастой. Йе рхӕрзӕрӕджы дӕр уыдыстӕм цалдӕр боны размӕ, мӕнӕ уыцы Сашӕимӕ дӕр, Давидимӕ дӕр ацыдыстӕм зӕрӕдтӕм, ацыдыстӕм инвалидтӕм, ацыдыстӕм сывӕллӕттӕ, бирӕ сывӕллонджын бинонтӕм ӕмӕ сын аластам продукттӕ, бытовой химитӕ, ахӕм теттӕ. Мӕнӕ, мӕнӕ райсом, райсом дӕр нӕм уыдзӕн ахӕм акци. Гъер уӕдӕ уыцы курдиатджын фӕсивӕды дӕнцӕгмӕ гӕсгӕ, зӕгъ-ма, куыд ис фылдӕр адӕм хӕрзгӕнджытӕм, цӕмӕй се ргом раздахой, цы хъӕуы саразын? Цы хъӕуы саразын? Алкӕмӕй дӕр хъӕуы желание просто. Просто желание. Желанием куы куы йӕ фӕнда, уӕд бӕргӕ хорз уаид мӕ немӕ исчи ма ноджы куы рбалӕууид. Ис нӕм молодой ӕрыгон лӕппутӕ, хо ӕрыгон, зӕгъгӕ, мӕнӕ не по 20 лет им, фӕлӕ цӕуы сыл ер 30-ӕй 40-48 йонг даже. Мӕ продукттӕн ӕхцайӕ дӕр фӕкӕсынц, сӕхӕдӕг дӕр балхӕнынц, ласгӕ дӕр мын сӕ акӕнынц. Уый тыххӕй мӕ ернӕм уыди, мӕнӕ дыууӕ боны размӕ нӕм уыди дыууӕ ӕртӕ мӕ ссӕдз бинонтӕ, кӕмӕн скодтам продуктовый набортӕ, нӕ сӕ кӕмӕн аластам. Мӕ уым, естественно, иунӕг адӕймаг цы уыдон нӕ раласдзӕн. Мӕ афтӕ цалдӕр къорды фестӕм. Ма алкӕмӕ дӕр уыди список, алкӕмӕ дӕр уыди сумкӕтӕ, мӕ сӕ аластам афтӕ. Ероды хӕрзаг бирӕ бузныджы ма арфӕйы ныхӕстӕ дӕр фехъусут, Вера. Вӕййы афтӕ дӕр. Вера, ды ахӕм стыр ӕмӕ парахат зӕрдӕйы хицау дӕ, ӕмӕ, куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ӕрмӕст адӕмӕн не ххуыс кӕныс, фӕлӕ ма сырдтӕн дӕр. Ӕцӕг? Уый афтӕ у. Уый афтӕ у, уыдон та тӕригъӕд не сты. Адӕймаг ӕмӕ адӕймаг феххуыс кӕндзӕн, сырдӕн та чи феххуыс кӕндзӕн? Уыдон дӕр тӕригъӕд сты. Кӕд нын сӕ Хуыцау радта махӕн ӕмбӕлон, уӕд сӕм хъуамӕ кӕсӕм ӕмӕ сӕм зилӕм. Нӕ бон куыд у, уымӕ гӕсгӕ, уыйас. Мӕ зилын уыдонмӕ дӕр, хӕринагӕй дӕр, операцитӕ дӕр цы фӕхъӕуы, йе машинӕ кӕй скъуырдта, рынчын чи фӕци, Мӕ уыдоныл дӕр гыццыл ӕхцайы сӕм фӕкӕсын. Ну, хӕрд ласын, ерортӕ Ӕрыдоны ис нӕм передержка. Уынгӕй ӕртымбыл кодтам, куыйтӕ цӕмӕй адӕмы ма хъыгдарой. Мӕ сӕ фылдӕр уыдысты сӕстытӕ, рынчынтӕ. Ну, сӕ къӕхтыл сӕрлӕууын кодтам, мӕ ер уыдон хӕринагӕй дӕр сӕм афтӕ фӕкӕсын. Ныццӕуын, нылласын сӕ. Ис мӕм мясной дуканийы дӕр лӕппутӕ, зонгӕтӕ, кӕцы мын раттынц. Йӕ обрезка теттӕ, стӕй ма ноджы мӕхӕдӕг балхӕнын цы фӕхъӕуы, уый мӕ нылласӕм. Цӕмӕй уынгты ма зилой, цӕмӕй адӕм дзы ма тӕрсой. Ма уадз мӕ. Ӕдас бынаты уой ӕмӕ сӕ маргӕ дӕр ничи кӕндзӕн, нӕмгӕ дӕр сӕ ничи кӕндзӕн, сӕхӕдӕг дӕр никӕмӕ лӕбурдзысты. Хервера, куыд хъӕуы, цӕмӕй дыл уыйбӕрц адӕмы ууӕндой, мӕнӕ ды дзурыс, уым дӕм иу лӕппутӕ фӕкастысты, кӕцыдӕр фӕсивӕд, иннӕ дзыллӕ. Цы хъӕуы саразын, цӕмӕй дыл афтӕ ууӕндой? Мӕ фарсмӕ рбалӕууӕнт, мӕ фарсмӕ рбалӕууӕнт, мемӕ ацӕуӕнт. Ӕз ацӕудзынӕн алкӕимӕ дӕр, любой рамӕ дӕр сӕ аласдзынӕн, любой бинонтӕн дӕр сӕ бакӕндзӕн. Мӕ чи, афтӕ мыл чи рбафты, нӕ, уый мемӕ куы ацӕуы, афтӕ дӕм кӕсы, мӕ лӕппутӕ уже 40 лет теттӕ кӕуыл уыдон мыл кӕугӕ не ркӕнынц. Тынг дзӕбӕхдӕр. Тынг морально уый тынг зын у. Тынг зын. Ӕз мӕнӕ куы рахизын, нӕ, ахӕм рынчынтӕй, мӕгуыртӕй ды мӕн куы фенис. Вӕййы афтӕ, мӕ машинӕ бауромын, мӕ иу фондз-дӕс минуты мӕ бон рахӕцын дӕр нӕ вӕййы. Афтӕ мӕ цӕссыг фӕкӕлы. Просто мемӕ рацӕуӕнт. Иу, иу хатт хотя бы, уӕд мӕм дыккаг хатт уже сӕхӕдӕг ӕрбацӕудзысты. Гъеруӕдӕ тынг арӕх фенӕм нӕ алыхуызӕн акцитӕ дӕр саразут. Кӕм ис уыдон тыххӕй рагацау базонын, зӕгъ-ма? Гъер интернеты ис дыууӕ страницӕмӕ, фондӕн ис страницӕмӕ, хицӕн дӕр ис страницӕмӕ. Уым заранее сӕвӕрын лентӕйы, фӕхабар кӕнын, что мӕнӕ афтӕ уыдзӕн, мӕнӕ уфтӕ уыдзӕн. Ма кӕй бон у, фӕкӕсут, кӕсгӕ дӕр фӕкӕнынц. О, чи хцайӕ фӕкӕсы, чи хӕринаг ӕрбаласы, цӕмӕй сӕ сумкӕтӕ бадих кӕнӕм ӕмӕ сӕ сӕвӕрӕм. Фӕкӕсы афтӕ хо, мӕ сӕ уый фӕстӕ та сӕ атымбыл кӕнӕм ӕмӕ сӕ уже аласӕм. Ну, дзаумайӕ, куыд загътон, афтӕмӕй гыццыл мӕхи иуфарс кӕнын, уый тыххӕй мӕ нӕй, нӕй рӕстӕг. Нӕй, уымӕ гӕсгӕ ма баззайын йе Сабесты, Дигаратӕ, Чикалатӕ, Бӕтӕхъотӕ, ӕндӕр рахау-бахаугӕнгӕйӕ ӕмӕ цавӕр дзаумӕттӕм адӕймаг ӕрбацӕуы, афтӕ дӕлгоммӕ адӕймаг бахауы, ницыуал мӕ фӕхъӕуы мӕн уӕд уже все. Афтид уыдонӕн цас рӕстӕг хъӕуы? Ну, морально уый тынг зын у. Тынг зын. Мӕнӕ дын дӕ цӕстытӕм зӕронд ус куы кӕса хуыссӕны рынчын, уӕд дын афтӕ дӕ хуылфы хизы. Мӕ уже уым баззайы. Мӕ уыдоны цуры мӕхи ныхъхъӕбӕр кӕнын, ныффидар кӕнын, фӕлӕ куы рахизын, уӕд та мӕ сисы дзӕбӕх. Гъемӕ дын, Вера, мӕ зӕрдӕ зӕгъы ацы райсом, цы хорздзинӕдтӕ тауыс ды дӕр ӕмӕ уӕ аудӕн фонд дӕр уыдонӕм авд ахӕмӕй фӕстӕмӕ здӕхӕнт. Стыр бузныг дын, кӕй нӕм саккаг кодтай ацы райсом. Стыр бузныг, Альбина. Иумӕйагӕй дзӕбӕх уӕм не ппӕт дӕр. Уӕдӕ хорздзинӕдтӕн аргъ кӕй нӕй, уый не ппӕт дӕр зонӕм. Мӕнмӕ гӕсгӕ тынг зын нӕу кӕрӕдзимӕ дзӕбӕх зӕрдӕ дарын, хӕлар ахастдзинӕдтӕ тауын. Гъемӕ уӕдӕ бацархайӕм алы бон дӕр гыццыл, фӕлӕ хорз хъуыддӕгтӕ аразын. Ӕмӕ уымӕй уӕхӕдӕг дӕр уыдзыстут райгонд. Амондджын ут ӕмӕ нӕ иннӕ фембӕлдмӕ. Абон у хъӕлдзӕг бӕрӕгбон махӕн, эй, Нӕ ӕвдисӕм зардӕй, Нӕ къордон абон зары сымахӕн, эй, Амондджын хъӕлдзӕг уд алкӕд цардӕй. Цӕй-ма ркафӕм мах лӕппутӕ, чызджытӕ, эй, Кафтӕй, зардӕй фидауы цины бӕрӕгбонӕй. Цӕй-ма ркафӕм мах лӕппутӕ, чызджытӕ, эй, Кафтӕй, зардӕй фидауы цины бӕрӕгбонӕй. Мах цӕуӕм иумӕ уарзӕтты фӕзмӕ, эй, Цард нӕ йӕ фӕлмӕн хъӕбысы узы, эй. Уӕ буц ныхӕсты рӕвдыдӕй рӕзӕм, эй, Мах алкӕд стӕм уыдонӕй бузныг, эй. Цӕй-ма ркафӕм мах лӕппутӕ, чызджытӕ, эй, Кафтӕй, зардӕй фидауы цины бӕрӕгбон, эй. Цӕй-ма ркафӕм мах лӕппутӕ, чызджытӕ, эй, Кафтӕй, зардӕй фидауы цины бӕрӕгбон, эй. Уарзӕтты фӕзмӕ хонӕм сымах дӕр, эй. Иумӕ фӕзарӕм, иумӕ фӕкафӕм, эй. Нӕй ницы цинтӕй хуыздӕр, зынаргъдӕр, эй. Ӕмӕ сӕ иумӕ адӕмӕн уарӕм, эй. Цӕй-ма ӕркафӕм мах лӕппутӕ, чызджытӕ, эй. Кафтӕй, зардӕй фидауы цины бӕрӕгбон, эй. Цӕй-ма ӕркафӕм мах лӕппутӕ, чызджытӕ, эй. Кафтӕй, зардӕй фидауы цины бӕрӕгбон, эй. Цӕй-ма ӕркафӕм мах лӕппутӕ, чызджытӕ, эй. Кафтӕй, зардӕй фидауы цины бӕрӕгбон, эй. Цӕй-ма ӕркафӕм мах лӕппутӕ, чызджытӕ, эй. Кафтӕй, зардӕй фидауы цины бӕрӕгбон, эй.